Таһырдьа күн уһаан хайыһар кэмэ саҕаланна. Хайыһарга биирдиилээн бастыыр иһин республикатааҕы быйылгы күрэхтэһиини Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгэ көрүстэ. Манна республика араас улуустарыттан 88 хайыһардьыт кэллэ. Ордук оскуола үөрэнээччилэрин ортотугар хатыһыылаах киирсиилэр буоллулар. Биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Бу сырыыга ордук хото Нам уонна Амма улуустарыттан эдэр хайыһардьыттар кэллилэр. Олимпиада күрэмнээх долгуна бу манежка тиийэн кэлбитэ оҕолор чаҕылыспыт харахтарыттан өтө көстөр. Хайыһарга элбэх оҕолор бааллар, кыайыахтарын баҕараллар. Бэһэ ханнык кыбыстатын? Свободный стиль коньякка. Олоҕум тухары хайыһарда дьылҕаан уурарым Биһиэхэ кэлэн бэрт элбэхтик хайыһардаабыт оҕолор республика сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэннэрэ буолбуттар диэн кырдьаҕастар кэпсии тоһуйдулар. Кинилэр алгыстарын ылбыт хайыһардьыттар Уһук Илиҥҥэ чемпионнаан Россия финалыгар кыттар быраабы ылар кыахтаммыт спортсменнарга тиийэ үүннүлэр. Спортивнай нэһилиэк оҕолоро алта буолан кыттыбыттарыттан 11 кылаас үөрэнээччитэ Ольга Захарова чемпионнаата, Сережа Скрябин, Наташа Варламова, Арина Захарова призер буоллулар. Бу биир нэһилиэккэ улахан ситиһии. Кытаанахха бу маннык хайыһар базата бу тутуллубута наһаа үчүгэй. Билигин маннык тутуллара атын улуустарга баар эбит буолан наһаа үчүгэй 96-97 сыллаах төрүөх уолаттарга Уус Алдан эдэр хайааччыта Сеня Попов сулустаах чааһытыкта. Намтан 14 саастаах Артем Иванов, Наташа Новгородова, Дьокуускай куораттан Дима Егоров бэйэлэрин саастыылаахтарыгар тэннээхтэрин булбатылар. Олимпиада тыына биллэр. Билигин уолаттар олимпиаданы көрөгүлү күн аайы мин көрдөхпүнэ тупсан иһэр кинилэр техникалара Этилүгэрдээх бөөрүн дайалын техникатын көрө-көрөлөр уолаттар ыстана-ыстана үүрэллэр. Сочитааҕы Олимпиаданы өрөгөйдөөхтүк түмүктүүр күн кытаанах манеһыгар хайыһардаан сырылаппыт, күрэннээхтик күрэхтэспит оҕолор спорка кыттыһыы бу дьол эбит диэн ордук өйдөөтүлэр. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.